So what's up, guys? Welcome back. This is your boy Ige Adams Link. How you dey? Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. I have my co-host here, Honorable Celebrity Local Man. Thank you again for joining us. Yeah, thank you. And I hope you guys enjoy your weekend. For sure. So, of course, you saw the title of this video, Kizz Daniel. So there's this new video now showing him relaxing with his wife. Apparently his wife, who decided, I don't know why they now decided to come out. And you know, when as you decide to come outside for social media, you collect, you dey, you dey collect different things now. You dey invite on negative energy, unnecessary energy for, collect different things from everywhere. Yeah. And again, that is why I say they give respect to somebody like Olamide. I don't know how Olamide do am. I don't know how Olamide do am. Self-discipline. Olamide, if I talk, dey post, dey push, dey push, dey push people, make they see. You know say he don release album though. He release album. Maybe this one na him own strategy to make people talk about am, then buy the album. Okay. Make he don release. But all the same, make we talk about the allegations of Gistlover. Gistlover say Kizz Daniel is a bully. Say he bully this particular woman. In fact, when the woman gave birth to triplet, then they lost one. According to Gistlover, they say Kizz Daniel employ this woman as nanny. That means he employed, na the woman give birth to. He come employ am as nanny for house to the whole children. And if you remember, because I know say I know about Kizz Daniel that time. Don't tell, I don dey in the game. Okay. I know say we get one girlfriend that time. We even thought say na the girl born the twin. Okay. The triplet, the twin. But na now we come dey know say no be him. Na the nanny get the children. And again, the revelations from Gistlover. And if you remember again, you know, last week, abi, the girl get endorsement. Yeah. So the question was, how girl make dem no know for Nigeria, come take dey get endorsement? Endorsement suppose come with you get this social media relevance, dem know you. How come na you come dey get endorsement? May I believe you? And Gistlover talk say the reason why I give that, say na Kizz Daniel get endorsement. Kizz Daniel just dey try use the girl cash cruise. Use the girl get, because he drop album. That's why I bring am out as say na the girl get endorsement. So now he dey use the girl wetin now? I don't know, man. Well, if you get wife, you're supposed to use your wife though. No, it depends the kind of use. If you get wife, if you truly love the woman, all those paparazzi wey they do now, good and fine. But this one you say, wey Gistlover say he employ the lady as nanny and still dey carry woman come house. And at the end of the day, Kizz Daniel too dey still do all this anger or endorsement of a thing. If he be dey use the girl without even loving the girl, it's possible. It's possible. Well, it's true, sha. It might be possible, but unless, but personally, first time I be hear the news about Gistlover, I be no believe am, sha. Based on why they no talk this thing before the wife, before Kizz Daniel bring this woman out. You know say Gistlover say na people close to this woman, the family member, na they send a message. But why they no talk am before they bring am out? Because before Kizz Daniel bring this girl out. Abi? So I no too believe Gistlover. I like about Gistlover story na 50-50. If it be true. If it no be true. So, and some of his story don, many of her story don turn out to be true in the future. In future. But for now, no be true. I no know how, I no know how, He dey do am. I no know how Gistlover take dey get his story. Honestly, e me sef, e dey baffle me. Wetin happen for secret, the thing go come outside for Gistlover. As if e get one CCTV camera, or maybe e get this coven, this witches and wizard. Make they sit down, make they visit there the night. I'm telling you. I'm telling you, the, Because based on the small paparazzi wey me I see online, I no believe am. No be small love they dey show themselves now. I no believe that kind of love. The only person make e don successfully use love till brainwash fan, na be Davido. Ojoma. That one, yeah, that one. Successfully. Like, e no get as you want to talk am again. They don show each other shege. Yeah. Successfully without any much up and down. We dey see am. We dey see am successfully. Na be only Chioma. If Gistlover come tell us anything about that, we go even tell am say na lie you lie. Based on No, even if he tell us, I will believe. We will know say they sit together. Yeah, now, no get how they do am. Wetin I mean be, e get wetin Gistlover go tell us about them, we go say na lie. Na Gistlover first tell us say Davido and Chioma were come twins. We say na lie. Yeah. I no know as they get that story. Na man get Gistlover now. That person, man. Yeah, Gistlover, hey, e be like breeze. They'll say na Iyabo Ojo. Tomorrow they'll say na Tonto Dikeh. Another one they'll talk to another. They say na Bobrisky. Right. In fact, police don arrest Gistlover. Four Gistlovers. Four. They don't know Gistlover. How they dey arrest them, they parade there. Gistlover dey type. Oh boy, Gistlover na Google that too. Google, you know who dey work for Google. Everybody dey work for Google, but we don't know. Gistlover dey type. So me, I don't believe so. For each on their own, man. I don't know. I don't really know wetin I talk, but me, I don't believe say, man, my guy just dey whine. E just dey whine. Na see, na because of that album, wallahi. That's just what I see. But just do it. That's, yeah. It depends on any strategy. No be Wizkid dey rant. No be Wizkid dey call people that bastard papa. Oh, I see. Na your own way be that. Just for this album to come out. Yes, na just for the album. Na your own way be that. So after you call me papa, me, I will still go download that music. To, ah, you don't know fans. When I switch up. You don't know fans. They die fans. They are real daddy. They are your real father. So he don know say na he be their daddy. So he don successfully brainwash you. So every artist get their own way of capturing. But like, Kizz Daniel, the guy no dey like this before now. This guy way now, you know, him way now dey different from Kizz Daniel wey we know before. This kind no dey make noise before he bring out album. Maybe he don want change. Kizz Daniel is the kind of guy wey, based on before, no be now. He's the kind of guy wey be say he no too like this social media, all this woman of a thing wey he dey show now. So that's why I dey confused for the guy. He wan settle down now. Settle down. Now he wan settle down with the album, or he wan settle down with the woman? He wan settle down with the woman, so he wan dey drive women away now. Dey show them say, see, I don. Maybe the woman go feel say Kizz Daniel wan dey drive other girls away now. I be read some of it this thing wey say even some celebrity, be musician and actress, they like want her, want him. Say that's why he bring his wife out. So that they will know say yes, say him. You no know say na if person marry, make get money, na him dey get more girls pass. He never get that level now. He no, he get, he just dey whine the, maybe whine the wife. Dey whine the wife. He dey whine the girl. You don't know say na if person get money. Chairman, if you feel say as a girl and your guy na correct guy, that's why I get by. If you feel say your wife, your guy dey show you off, na mean say girls go come dey run. You are joking. You are your own. Na there now they go put more effort. My advice for the girl be say, wey she just know wetin she dey do, and wey she no allow that paparazzi enter her head. Enter her head. Make she focus on her family. Wey she focus on her children. If they marry, focus on your home. All those paparazzi, paparazzi. Something wey your husband go even tell you, you go, say, go do video, tell am say you are not in the mood. Say, baby, forget about her. Don't worry, don't worry, don't worry. Na true, you make point too. Na only Olamide never. Na only once, I believe, na only once I be seen picture of him wife. No, he dey carry a wife. No, yeah, baby mama. Eh? Yeah, baby mama. You no marry, I never marry am. Olamide. Olamide never marry that. What are you talking? Dey here dey joke. Olamide, no be baby mama. Since when? No ever talk that thing say na baby mama. Everything na baby mama. Oga, Olamide no get baby mama. He marry, but he come get one baby mama outside. Eh? Him wife, how many children him wife get? Him wife dey go like that two or three now. Na three. But na baby mama now. No be baby, now they tell me baby mama. No call that woman baby mama. Abba. I don't know. I will check. I don't know. What are you saying? Wife, wife. And na the girl wey full now. Wife. He no get as they dey talk am. He wife. Allah baby, Allah baby. You remember that music? You know, Wizkid. He don tey. Before he go start, when he dey Sapa. He don tey wife. No be anything. Nice one, nice one. Wife. Nice one. Wife. E get pikin for outside. Even after e don marry the woman, get children. That one, but the woman no still mind that one. I want You understand? Na celebrity you marry now. So No be by celebrity. The woman dey on the, no be say dey understand about circumstances. But na celebrity you be. You think we say I be celebrity. You think na one. You know how many baby mama for get? Temptation everywhere. You know funny. You get as your wife, she go give belle for outside, your wife no go just go anywhere. No, some woman will just overlook you. Say na Go just mistake. Overlook now, na And that's why I mistake. Tell you, if I do mistake, make my woman pray. Na normal thing na mistake. Man must make mistake. So na only Olamide now we will give Turn up. The turn up, and also Davido as well. Is he try? Davido dey try. Davido dey He try. Even forget say he get baby mama for everywhere. He still stand Gidigba for one. For one ground, for him ground. I know they carry that one joke. And they are not that worse, sef. They are not that worse. If you check American rapper, now get one rapper may get like 10 children for nine baby mama. So one wey Future. Born to. Future. 10 children for nine baby mama. The guy get future, but the guy no get future. Hey. He get enough future of many. He get children wey go carry all the future. You know the future. That's why. He dey knack anyhow. No, one thing about our own, if you check our main musician, they dey get baby mama, but they still dey later come back to one. Even Two Face, upon up and down, up and down, he still settle down with the normal former love. Davido, the same thing. Davido be former love o. Davido na Sophia be our former love. No, when I say Davido, when I say Davido, at the end of the day, Davido still settle down with one. He still be dey piam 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 outside, but dey respect himself. No, I'm not sure if Davido dey cheat again or not. My guy still dey piam piam piam, but he go dey, He go get sense now. He go get sense now. You no go dey pour anyhow. You get sense now. Okay, guys, thank you very much for watching. That boy, Adams Link, and catch you next time. Peace.